Баскетбол енӗпе Раҫҫей кубокӗн суйлав тапхӑрӗ Чӑваш Енре иртет. Вӑйӑсем «Шупашкар-Арена» спорт керменӗнче авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пуҫланӗҫ. Суйлав тапхӑрне Шупашкар, Рязань, Тамбов, Тула, Саратов, Самар тӑрӑхӗнчи баскетболистсем килсе ҫитесси паллӑ. Вӑйӑсем 5 кун пырӗҫ, ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара пӗр команда тивӗҫӗ. Шӑпах вӑл Раҫҫей кубокӗн 116-мӗш пайне лекӗ. Баскетбол вӑййисен ҫӗнӗ сезонӗ вара юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче уҫӑлать.